Puileno lamsako khakchang mani khorango tahukte bukhukchong jeng uram ilembak ni ko khanama haino khe tinibo ang jotoni bagui tubui phayo bubo kubui o wansuk mungno sinani bagui o video ungkha Christian tongtharni bisingo tongmani kaisa jengjalni kok phia a kok sung jotno sinani nango te ang abono sananayo je o video kaisa sik tongthar eba mothani sakao kebengui sanani ya tamokhe kubuino khe kubui eba tatalno khe tatal hnoi hang ke ilembakno beruk sawino sanani nayo aboni bagui video skip khlaiyawi puilani simi paithak jora nayi tongdi hake jengjalungkha omohai si takukte bukhukchong tabukni omolni Christian tongthar ro jungnuk mani ungkha tongthar raida srungmung bijab kaisano abungkha Bible phia podre potni hamuk sinia mothani palimurokni raidake juda juda hati barsao salchinini sal tongmani kokti sal tangsal kraksal srangsal sangrong sal ha sal te cha sal aboni bisingo lenglama sal palaimani khe kebo srang salo kebo sangrong salo kebo ba pha salo tei baksa kheba cha salo ngiya kheba kokti salo takokte bukhukchong hayung grangui beba Christian rokni srungmung bijab Bible simi ungkhe juda juda srungmung tei palaimung boroni phai aboni bagino tini ang joto Christian takokte bukhukchongni thani abnono sanani muchungo tei koinani muchungo nung Christian ongui subrayungni lama tei himnani muchungkhe tei bini dagi mungrokno khnanani muchungui tongkhai o hayungni sinai rwngnai hanjaknai rok Bible training khlaijak rok Christian tongtharni mothano tuidulnai rok eba pop bishop father pastor evangelist ongui tongnai rokni phurungmungno simi poito khlaiyawi borokni phurungmung ilembak bijabo tori tong rui naise nung poito khlaijani nangnai poito ma khlainai phia tabukni o molni kwbangma Christian rokni Bible ni kubui kokno songui naiyawi jani mothani rwngnai okra rokni kokbai simise khom ungjaglai tonglaisiu phia Jisu kaisa kok phurungmani tongo mokol nugia borok mokol nugiano lama phunugui klangri manja borok khorognino hakoro plumsa klaibo mano aboni bagino Christian rok ni bisingo tabuk kotorma tei kwbangma jengjal bai kulugjak aboni bagui kebo srang salo kebo ba sangrong salo kebo ba pha salo cha salo tei baksa kebe kokti salo se lenglamani sal palailai tong subraino borom riawi sakni butwa simung rokno se borom ralai tongsibo borokni kok nono ilembago haihnei sajakha ano subrai hanai rok jotole afani hawo thangi mangra khnai abono karibo tabukni omolni kwbangma Christian rokni lifestyle samung nungmung kanmung chumung tei tomung rok bebakno kwbangma ilembago dagimung tai ilembago rui abo haimangse kwbangma jung tabuk nukjaglai tongo bebakno tongtharni mungui Kristono eba Kristo dormono mung hambia birmani se klaisiu aboni bagui Kristo dormo bubok kubui nini yago tongma ilembak bijab eba Bible bai khatijak sinani bagui o video ni part 2 nanyani takokdi takokte bukhukchong te a kubui kok ni laibu mano phang ke sinani muchungkhe comment khlaiyi sadi hake o video nayei bahake ma tongkha nini bayap songno kwbangkhe share khlaidi teibo nini sinam chungmarok tei nangmani kogrok sungnani tongkhe o channel no subscribe khlai ridi tei ilembakni kokno karibo nini langmawo sakka ham tongnani bagui uram nangkukman bithini rokni video rok buini slai sekang
nang nai manai hage sini ni bagi asuk no chayui nai tongdi khakchang mani khorang jotno hambai.